Ahaṃ ācariyatagune tacchise namāmi bhante. Iccāhaṃ bhante Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliye Puññābhithettavagge āgate Bhojanasuttante desayissāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojane bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakāre cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ sukhassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojane bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakāre imāni cattāri dānāni detīti. Yo tiññadāne paradattā bhojanaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anupavassanti, āyuṃ ca vaṇṇaṃ ca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dado naro, dīghāyu yasavā hoti yathā yatthūpapajjatīti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana Gihisāmisasuttantaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisinno. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmisi paṭipadaṃ paṭipanno hoti. Yato paṭilabhitaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti cīvarena. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti piṇḍapātena. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti senāsanena. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhārena. Imehi kho gahapati Catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihidāmesi paṭipadaṃ paṭipanno hoti yato paṭilābhini saṅghasaṃvattanikaṃti. Gihidāmesi paṭipadaṃ paṭipajjati paṇḍitā. Samāgate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā piṇḍapātasāyanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ divasaratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Sakkhiñca kammaṭṭhānaṃ kammaṃ katvāna bhaṇḍakanti. Dasamaṃ puññābhisandā-vaggo paṭhamo. Sādhu, sādhu, sādhu. Dasottānaṃ. Dve puññābhisandā dve ca saṃvāsasamājīvino. Suppavāsā sudaṭṭho ca bhojanaṃ gihidāmesīti. Sādhu, sādhu, sādhu.